n'ubushize warambabariye, ntinyutse kubera kunkunda ukuzwe. Ayimukiza mbabarira, ayimukiza mbabarira, shimiye kunkuyeho ibyaha, ukabunejeje umutima. Nta wundi wankunda nkawe Yesu, wangirira imbabazi nkawe, wangirira imbabazi nkawe. Shimiye kunkuyeho ibyaha, ukabunejeje umutima. Nta wundi wankunda nkawe Yesu, wangirira imbabazi nkawe, wangirira imbabazi nkawe. Yankuzura urukundo undi wese atabasha ku umwami w'abakomeye, uwo ni ujungwanirirayo. Umwami w'abakomeye, uwo ni ujungwanirirayo. Hari umwami ujungwanirira, hari umwami ujungwanirira, hari umwami
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kadutere hallelujah. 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 Amen. Ngana sayo kama be. Je simbumva neza. Amen. Amen. Je sinza mbumushitsi wa. Zamenya ko ari mu murima. Ndashika ngahinga. None nari ngusabye nk'iminota 3. Amureba kwisa. Niyenera. Ndundebe we wamugikata. Dusubire tube nkabiruka bukeya. Hallelujah! Izo tugera mu gitaramo uzugerageza hagira izuhungabanya. Zo kwa shitani. Nimbura umunyagitaramo apana urumuvyinnyi. Hari abantu gusaba abavyinnyi atagira na terrasse ku mavi y'akazi. Nuko ngaho uranyemereye se? Yego. Soki ondimi nani hapo? Iyo wemeye mana. Tao kwanga. Wagize neza mana yanje we. Nimushimu Uwiteka kuko ari mwiza. Ngo kuko imbabazi ziwe zihora iteka ryose. Nimushime Imana nyama. Kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose. Nimushime yadandetse ijuru buzirikingi. Kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose. Nimushime yarabereye Farawo n'ingabo ze. Kuko imbabazi z'Imana zihora iteka ryose. Nimushime yagize neza ikabiduhaye umwanya mwiza. Kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose. Nta kindi twoguheza mana. Nukuri wagize neza. Tukugaruye amashimwe n'icyubahiro. Kuko uburizi bukomeye ugira amana. Kwa
naje ni bukeya imbere yawe kubera ko naje ntako imbere yawe Mana ariko ubuntu bwawe burampagije Mana reka icyo wagambiriye kutwumva twese umugoroba tugereho kandi tufunde ku bwawe Yesu ukoze kudushoboza baririmba twebwe abumva twese imitima yacu ibyumve cyane kandi dushoboze ndabizi kukaruza wumvisa izina rya Yesu amen. Yesu ashimwe. Ndanezerewe kuba hano Imana yo mu ijuru ishimwe. Ndashimira Imana ko yangiriye icyizere kabacamo mukadutumira kugira ngo tuze kubana namwe. Imana mu ijuru baheze umugisha. Reka turirimbe bukeya gusa tumara gutanga umwanya. Ndasenga mu ndirimbo nimara nsubira mvuga ijambo ry'Imana mu ndirimbo gusa bukeya. Murabona ko ndi umwe wenda ahanini kumva n'ibyo biza kuza kuba kuri mwebwe ndashobora kuri indirimbo mutazi ariko wenda muraza gutegera ibirimo nabyo by'ingenzi cyane. Ikindi kandi ndashimira Imana ku bwa Bishop Imana mwese umugisha bambwiye amakuru ngo arankunda. Amakuru yaranshikiriye kujya abashumba ntibazababwira abakristo ngo turabakunda ariko kujya babadukunda. Rero kuba ko yarambwiye by'umwihariko naje ndamukunda pe kandi si kubera ko yankunda ariko nyine ngira ibintu nyine nkabingahe nza mukundira. Imana mwese umugisha rero. Ayimukiza nyirimbabazi jimbere yawe nuzuye isoni zuye umutima uzuye ibyaha ciye bugufu mbabarire ciye bugufu mbabarire ndiwite kuko nasubiye ziko ntagukiranutseho kwera kwawe ni kwinshi mukunzi singwiye no kuba imbere yawe singwiye no kuba imbere yawe ndiwite kuko nasubiye ziko ntagukiranutseho kwera kwawe ni kwinshi mukunzi singwiye no kuba imbere yawe singwiye no kuba imbere yawe nezezwa n'ukuri rukundo n'ubushize warambabariye ntinyutse kubera kunkunda mukunzi we ayimukiza mbabarira ayimukiza mbabarira nezezwa n'ukuri rukundo n'ubushize warambabariye ntinyutse kubera kunkunda mukunzi we ayimukiza mbabarira ayimukiza mbabarira shimiye kunkuyeho ibyaha ukabunejeje umutima nta wundi wankunda nkawe Yesu wangirira imbabazi nkawe wangirira imbabazi nkawe shimiye kunkuyeho ibyaha ukabunejeje umutima nta wundi wankunda nkawe Yesu wangirira imbabazi nkawe wangirira imbabazi nkawe
yankuza urukundo undi wese atabasha kumunda yankuza urukundo undi wese atabasha kumunda. Amen. Imibabaro yari myinshi oya ntiyananiwe mu nzira. Oh, imibabaro yari myinshi oya ntiyananiwe mu nzira. yaroraga ibyishimo yashizwe imbere nyuma yo kunesha. Yesu yaroraga ibyishimo yashizwe imbere nyuma yo kunesha. ndashima ko yasigiye isezerano ko nzamusanga. ndashima ko yasigiye isezerano ko nzamusanga. tuzamure bande ibiganza. haleluya. Oh, haleluya. hari umugwa Imana yateguriye abera, yawuteguye kera oh kuva isi itararemwa. yawuteguriye abantu bizera uwo yatumye, waje gucungura umuntu wamukura mu mwijima. Siyoni ntiyazinjira abanduye imitima, n'abatizera Yesu uw'Imana yaduhaye. keretse abamesha ibishura mu maraso y'umwana w'intama w'Imana, oh abo nibo bazinjira. tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, umwe twaririmba mu isi tumaze kunesha. tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, umwe twatambira mu isi tumaze kunesha. tuzaririmba indirimbo tubonye umwana w'Imana, umwe twabwiriza mu isi tumaze kunesha. ndagushimiye Kristo mwiza, ndaguhimbaje Yesu. muri imbaraga zanje Imana udukize Mana, dufashe, ukomeze utube hafi Yesu. duciye bugufi cyane Mana, duciye bugufi cyane Mana, turindire ubugingo Mana. ijambo ryawe muri twebwe ritubere itabaza rimurike ubugingo bwacu. nubona dutangiye kubyibagirwa utwibutse Yesu, udufate ukuboko Mana, udufate ukuboko Mana, udufate ukuboko Mana, udufate ukuboko Yesu, udufate ukuboko Yesu. urinde ubwoko bwawe Mana, urinde itorero ryawe Mana, urinde abantu bawe bose Mana. turakwihaye Mana, tuguhaye ubugingo bwacu, tuguhaye ubwenge bwacu ngo ubutegeke ubuyobore Mana. ntidushoboye twenyine, ariko dushobozwa nawe, duha imbaraga.
turacyagukeneye Mana, nta kigero turagiramo twumva tutagushaka, turagukeneye Mana. Haleluya. Oh, turagukeneye Mana, tube hafi muri byose, udufashe Mana, udufashe Yesu, uduheke ku mugongo